Monit atum keklem kachepaduk lapen sele ledai lote cholong junlong. Korkanthi constituency kaparlo Rong Eta Kiling arong amekar Run Rongpi alangli hidi sok kateke anat aning hangsi penang an alongle adang sai chotiki pen dorplup aphan sok longpon. Alangli keklem kachepadukpik ajok mesen pen sok longsi kecho aphan pen anparta kejorji aphan tame sok longponlo. Alangli arit ajai di along sok kerodun rong thom arat atum pen sitame lapuson therak re phere re pen keklem kachepadukpon thek ajok choro pi pajirpon. Lasi lapuson sai katekipon ke non ove kimi atum sitame kacharlipon akenangsot pusi alangli ahin pen pherangke athengno ningjepon. Phuloni pen Probin Taro nangkepale abirta, Malong News. Pining sengkan ne neli mathasi, sok tame cho-idun pen penang chingthur unji pu, penang an hisap lo, mate neli, laso bangso akhiti keklem along neli chesonglo lapente pining abang Arnam ahirjume pen neliphan mesen sok nangpilo Arnam ta. Hapre kep amui ke do neli khiti klem. Lapente laso keklem along, keklem me dop, klem me ason dop, lang ta apor pen nanglongdun. Lapen sok ta apor pen cho-idun long pame kama pini abang kerot longlo. Lapen ning aronglo. Lapente lason ning arong ke pini ason ning arong ke pini an nelitum sok nangkerotdun atum, 80 jon bak amuluk do. Lapente latum nangkerotdun ta penang aning arong. Lapente ning arongpiklo pining la-an sok along pon neli Arnam aphanta hirjume chohang pen Arnam hirjume nangpi pen neli la-an sok longlo. Ya, ningkanvang ta nangji. Nanglitum ahavar pining kaperot ponke kosonson ne? Oh, nelitum ahavar pini ke dak Ran Rongpi ahavar si kerot. Lapen havar abang ke pining ke dak abang ke sok me-o. Kerot ta thik apor chit si la Ran Rongpi arit ke kerotlo. Lasi sok athe abang ta mesen. Nanglitum non kerot tang chiri ko-an kerot tang? Kerot tang la non pen kerot chiri throksi ne, 9 bigha. Mane chiri sirkep asok rot ada. Te nangli ahin pen la ove kimi atum aphan kopi message pi? Ove kimi atum aphan ke la-an sose lason, kerot ajeng dampak dampak pute me-o akam lo. Lasi ajeng do nangpo ke anuttin ta kam klem longpo. Lasi choro lo ove kimi atum aphan. Laso kepangrum lason. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.